Abale okondeka mwa Ambuye, lero la Mulungu la 5 munyengo ya pajaga, malembo oyera akufuna kuti aliyense wa ife azioneka mu mtima mwake, ndipo funso lomwe lingatithandize kusinkhasinkha kwabwino tsiku la lero ndi funso lokuti lokhazikika m'moyo mwathu nthawi zonse. Kodi ineyo ndimamudziwa Ambuye? Kodi ineyo ndimamudziwa Ambuye? Kodi inuyo mumamudziwa Ambuye? Atiuza muthenga wabwino kuti pamene Ambuye Yesu anali kutulutsa mizimu yoyipa, samayilola mizimuyi kuti ilankhule, chifukwa kuti mizimuyi idamuzindikira. Mizimuyi idamuzindikira, ndipo Ambuye samayilola kuti ilankhule. Koma inu ndi ine, kodi timamuzindikira Ambuye? Timamkonda Ambuye? Timamudziwa Ambuye? Timamulemekeza Ambuye? Mawu oyamba akutiuza nkhani ya Yobu, ndipo Yobu mutu wa 7 wayamba ndi kudandaula. Akuti Yobu adayamba kulankhula adati, moyo wa munthu pa dziko lapansi ndi wa ntchito yakalavulagaga, masiku ake ali ngati a munthu waganyu, paja kapolo amalakalaka nthunzi, wantchito amayembekezera malipiro ake. Ndiye inenso ndimangovutika nthawi zonse, ngakhale usiku ndimapezabe mavuto. Ndikamagona ndimafunsa kuti kodi kucha liti? Koma usiku ndi wautali, sindigona tulo, ndimangoti sadabu mpaka mbanda kucha. Masiku anga ndothamanga kupambana makina owombera nsalu, amatha opanda chikhulupiriro chilichonse. Inu Mulungu, kumbukirani kuti moyo wanga uli ngati mpweya, masiku abwino sindidzawaonanso. Akulira motero Yobu. Nde Yobu akuti ndikagona usiku ndimangoti sadabu. Nkutheka kuti ambiri mwa ife tazionanso mawu a Yobuwa. Ambiri ife ndithu tulo likutisowa, tulo likutivuta chifukwa cha nkhawa ndi mangawa amene tili nawo m'moyo mwathu. Enafe chifukwa cha maudani ndi abale athu, chifukwa cha maudani ndi anzathu, tikusowa mtendere weniweni. Tikakhala nthawi zonse ndi kukangana, kunyozana, tikatero ndi moyo wathu timaonena kuti nthawi zambiri kupita kukagona tulo limatisowa, chifukwa mtendere weniweni m'mitima mwathu mulibemo. Ena mwa ife tulo likutisowa chifukwa mwina cha ngongole, tinatenga ngongole za wena, tikusowa kuti kodi ngongole chandibweza bwanji, nanga nditani, ndichita chani, masiku ndi awa akupitawa. Mwina so ngongole zonse zakatapira, nkuwasowa nazo mtendere, ndizi tikumamva mpaka na masocial media mu kuti ayi akuti azimangirira, akuti azipha, akuti ayi amwa mankhwala ophera makoswe, akuti atani, chifukwa chosowa mtendere. Mtendere ambiri mwa ife ukutisowa. Anthu yawa amene adathamangira kwa Yesu anapita ndi abale yawo amene awonso amasowa mtendere. Amavutika ndi matenda, amavutika ndi nkhawa, anali ndi mangawa osiyanasiyana, anali ndi mizimu yoyipa, koma iwowo anaona kothawira, ndipo kothawira kwawo kudali kwa Yesu. Ife anthu m'malo mwake nthawi zambiri momwe tithawire kwa Mulungu, momwe tithawire kwa Yesu, ndena amatinamiza kuti tithawire kwa anthu anzathu. Watenga ngongole ya munthu ukulephera kuti uyibweze, ena akuzosadandaule, ukangotemera nsemphano,
ukangochekera nsempano basi wakongola amene watani wathana naye. Umpeza mkatolika kuona ali pakhosi bize wakwasing'anga atikofuna nsempano. Ndi nsempano uja wapezekona kuti wautemera nkumango sempano chilichonse ndi mwayi womwenso kukuthawa. Nanga si nsempano. Ndi nsempano tu. Ndi mwayi womwenso umakutani kodi umakuthawa. Kuna kuti moyo wako kungoenda m'mavuto osatha. Nkhawa zosatha, mangawa osatha mmoyo mwako. Chifukwa chakuti wazipatsa matsoka. Nsempano weniweni tingaupeze ife ndi kwa Ambuye. Nkumene kuli mpumulo ona. Nkumene kuli mtendere weniweni. Nkumene kuli chikondi chenicheni. Anthu aja anazindikana kuti abale awo akuvutika, anatenga asibale awo onse. Nkumene nawo kunyumba kwa Simoni ndi Andrea. Kumene Ambuye Yesu adali. Ndipo kumeneko amapempha chifundo cha Mulungu. Amapempha mtendere. Amapempha chikondi. Anapita ndi abale awo odwala kuti Ambuye Yesu awakhudze, awachiritse monga mmene anamuchiritsira mpongozi wake wa Simoni Petro. Ndipo akuti mayiwa Ambuye Yesu atangowakhudza kungowazutsa. Chomwe anadziwa kuchita kunali kupita kuyamba kutumikira, kuyamba kuwaphikira anthu chakudya. Ife nthawi zambiri abale anzanga timayiwala amene watigwira dzanja. Timayiwala kuthokoza amene atipangitsa tifike pamene tilipa. Enafe kuti tioneke mmene tikuonekera tsiku la lero n'chifukwa cha anzathu, n'chifukwa cha abale athu, n'chifukwa cha munthu wina wake amene aziyiwala yekha. Anayesetsa kuti koma ineyo angakhale ndilibe komabe chemwali anga aja ndisataye. Angakhale ndilibe koma chimwene anga aja ndisataye. Angakhale ndilibe koma zakhale anga aja ndisataye. Angakhale ndilibe koma malume anga aja ndisataye. Koma nthawi zambiri ena akatithandiza timangoona ngati basi ife ndi ufulu wathu thandizidwa. Iwo sali nazo. Ali nazo akuyena kutigwira dzanja ife amene tilibe. Koma apongozi aka Simoni Petro akutipatsa chitsanzo chabwino. Iwo achiritsidwa ndi Ambuye Yesu. Angochoka pa matenda, chomwe iwo akuchita tsopano ndi kuyamba kutumikira. Tikanakhala ena mwa ife tikanakhala pasi kudikira ena akatiphikire. Abale nthupimu ine ndachita koma simunachirisise iyayi. Kuyamba zilena akatani kodi atitumikire, atithamangire. Koma apongozi aka Simoni Petro nthawi yomweyo ayamba kutumikira, ambogwira ntchito. Ndipo akutuza kuti anthu ambiri adabwera ndi abale awo ovutika ndi matenda osiyanasiyana. Anthu ndana amakhala ndi nkhawa, usiku samagona, amangoti sadabu mpaka na mbanda kucha. Sadabu uyu amachitikanso ngakhale ndi anthu okuti ali mchilichonse. Anthu andalama, anthu achuma, anthu akuvutika kusowa mtendere. Mwinaso nthawi zinaso mtendere umene amasowa anthu achuma, ifeyo amene tilibe kanthu tili bwino. Chifukwa titha kugona ndi mpaka na mamawa osazimuka usiku kumalingalira kuti kodi ndipanga chani. Chifukwa abale athu ena amati akagona kaya kwa muganizira kuti mawa akuti ajana ndathandize mwakuti, akuti yana ndathandize mwakuti, akuti yana ndathandize mwakuti, kodi zonsezi ndizitenga pati. Naye ambe kumenya mapulani sopano aphwanye mapulani amene anali nawo kale. Napanga zakuti mfandipange chakuti kuphwanye zonsezi ija ncholinga chokuti chani akwaniritse kuthandizanso ena. Koma ife nthawi zambiri moyo wathu kuchitira anzathu zabwino sitimatha kawirikawiri. Mitima yathu nthawi zambiri ndiyongofuna kuti ineyo ndekha zanga zikhale pabwino. Koma mtendere otere sumakwanira. Mtendere otere sumapezeka moona ayi. Tidalire Yesu Kristu, tidalire Ambuye, tithawire kwa Iye. Akutuza kuti Ambuye Yesu amene akachiritsa munthu ngati anayi munthu ogwira ndi ziwanda, samalola kuti ziwandazi zilankhule za Iye. Ziwandazi zimamudziwa kuti uyu ndi Ambuye. Ndipo zitsanzo tinazo muthenga wabwino. Ambuye Yesu atakumana ndi munthu wina ogwira ndi mizimu yoyipa, munthu anafunsa, kodi mwabwera kudzatiwononga? Nthawi yanga tusidakwane yoti inuyo mundionongere.
Ndiyo sinakwane ayi. Ndipo Ambuye Yesu chimene amadziwa kuchita ndikuuza munthu kuti ndi ziwanda uja kuzuza mwa ziwanda zija khala chete. Ambuye Yesu amakhazika bata. Ndipo Ambuye Yesu yemweyu akubweranso ku moyo wathu ndikuuza ziwanda zathu kuti zikhale chete. Ambiri mwa ife tili ndi ziwanda. Ena ziwanda zathu za miseche, ziwanda zosatha kuyamika Mulungu, ziwanda zongodziwa kupekera ena nkhani. Chifukwa ena mwa ife apa ndife akatswiri. Ndipo tikakhala tili ndi mwayi wokuti aliyense akapeka nkhani ya nzake nkumatha kukhala ndi ufulu okuti anthu avotere. Ena mwa ife apa bwezi ndi nambala 1. Ena afe apa ndithu ndife akatswiri oziwa kupeka nkhani za ena. Ndezimamvetsa chisoni kuti kumuona Mkhristo opemphera oziwa bwino Baibulo akupekera nkhani nzake akuti aujaja ndi mfiti. Auja amwalira ajatu aphanda aujeni aja. Auja apita ajatu achotsanda aujeni aja. Opanga zimenezi munthu opemphera, munthu oyamika Mulungu, munthu othokoza Mulungu. Moyo wathu nthawi zambiri sitimatha ifeyo kukhazikika mchikondi chenicheni ndi Mulungu. Ambuye Yesu akufuna kukhazika chete. Akufuna kupereka bata m'mitima mwathu. Tisavutike ndi nkhawa, tisavutike ndi mangawa, tisavutike ndi mizimu yoyipa. Chifukwa ina ni mizimu yoyipa. Ndiyo imatipangitsa ifeyo kulephera kunthokoza Mulungu, kulephera kuzindikira chikondi cha Mulungu, kulephera kuona Mulungu mwa abale athu. Wa miseche, wa mtima oyipa, opekera anzake nkhani, anthu amene sitimatha kuthokoza, anthu amene tilibe mtima oleza, anthu amene sitimatha kudzigwira. Tiziona kuti tinazo ziwanda. Ena mwa ife tinabadwa bwino, Mulungu anatilenga okongola. Ndife anyamata ooneka bwino, ndife asungwa anaoneka bwino, koma chiwanda chilipo chokuti sitimatha kukhazikika m'mitima mwathu. Ine nyamata ndabadwa bwino, koma siketi iliyonse ndingayione ndifuna ndiyitsatire. Chifukwa anthu akuti kuti ndini mafiru ndimaoneka bo. Ndali yese ndingamuoneyo ndimutsatire. Chifukwa mtima mwanga muli bwino. Ndimazipata ndimathamanga ndalama ndimazipeza. Ndemayi alese ndingamuone ndimuthamangire. Chifukwa ndili ndalama. Chifukwa ndinabadwa bwino. Mulungu andipatsa thupi bwino, ndimaoneka bwino. Bambo aliyese angandimitse ndimulole ndimuvomere. Ati ukana munthu wamamuna ndi uchimo. Ndi uchimo. Ndali yese ndingamuoneyo angandimitseyo ndimuvomere. Chifukwa ndabadwa bwino. Tiziloni ndi ziwanda zikutipangitsa. Chifukwa Mulungu yopo ndipatsa imene atipatsacho sanatipatse kuti tigwiritse ntchito za kumidima. Ayi. Akutipatsa kuti thupi lathu kandi moyo wathu kandi maonekedwe athu tiwagwiritse ntchito zakuwala osati za mdima. Tiyende nkuchita kufuna kwa Mulungu. Ndili ndi mawu abwino. Mawu anga sikuti kapena ntchito yake ndikumenyera mbalume. Ndimuyimbire Mulungu, ndijoine kwaya, ndiyimbe bwino, mtamande dzina la Mulungu. Koma ena mwa ife mawu athu abwino omwewo chimene wadziwa kuchitira ndikulalatira ena. Ndomachita kumva mawu anthetemya, koma zomwe zikulankhulidwazo ndi mawu zosagwirizana. Kuti mayiwa amene mawu amamvekera kukoma mawu awo, akanati mawu amenewa azagwiritsa ntchito poyimbira Mulungu, kodi akanatembenuza anthu angati? Koma ayi m'malo mwake ndakatayambe kuwayala maphuzo munthu wamayi kolona pakhosi. Munthu wa bambo oti akanatha ndithu kuyamika Mulungu moyenerera, akati wakhuta waledzera nde muzi wonse nkudziwa kuti aujenito aumwa. Kulalata kosatha, kutukwana kosatha, kunyoza kosatha. Ambuye Yesu akubwera kukhazika chete ziwanda zoyipa zili m'mitima mwathu. Akufuna kuti ifeyo Ambuye Yesuyo timuzindikire muonadi. Zisamuzindikire ndi ziwanda zathu, kwati mudziwe ndi ifeyo. Posintha moyo wathu, poonetsa mtima wa chikondi, poonetsa mtima wabwino, poonetsa mtima wa umodzi, mtima wa ubale, pomvetseranso mawu a Mulungu. Tigwiritse ntchito mawu ake. Akutiuza kuti Ambuye Yesu atadalitsa anthu aja, atachotsa mizimu yonse yoyipa, atathetsa nkhawa zawo, kenaka anachoka kupita kumalo kosapitapita anthu kukapemphera payekha. Inu ndi ine
tikusowekeranso kumakhala ndi nthawi yatokha yopemphera, kumuyamika Ambuye, kumuthokoza Ambuye, kumupempha Ambuye pa zimene iye mwini amatha kupereka ku moyo wathu. Tiyeni tizithawira kwa Mulungu, tikhale ndi mtima ochita kufuna kwake nthawi zonse. Atithangatire Ambuye potipatsa mphamvu zotha kumtumikira moonadi. Tizichita kufuna kwake tsiku ndi tsiku la moyo wathu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen.